Ke menina bebekani dotal na mataka binaka ni garawita rungo non raki en mataka binaka ni koa isanga ni bongan rendre taka ka sabang ni binaka na kena sabang danga unai tavi kina dotal na kena singa binaka en singa binaka ni ndai nandaru Serekali namaki na kena sertal ngai Vola mistambera en mataka ni koa nongu MOLI KOULA en KATO SILIVA. Tobure na mata ni wai ni dondomo e utongo don robatu na mbuda ni marao e alongo. Au doka na Vola mendono na iloko ni utangida voli na eloka ni mata ni vono. Na isebu ni sota kena i Vola singa. A sudu kena oni na kena rui kamida. Marama naita na esamu ni meu kambita da rubuli e na university ni devani pasiveka. Da undivi voli ke laudala na kena tomba. Ni Canada wanda e visuki na elonda. Mbuki na vesa ni dondomongo e na mangosa. E sebotaki ni angai talitu na uani loka. Ronondolo tini ka ono sa tumbu ka kandre na ni rau vekilai. Belau na ita na vini wongori sa sema mai. A soti ni na ita siringo sa sema yani endai kina sauda e nawa voli konisilandi lailai. Ang galabo na mani vanua ve Italia na lubu. E na koro o kandavo meu mati e wakomo. Davuti ni nomu yanu au lei salutu. Au wagaturanga sakatu ki nonrai waruru. E roitale indina nongumbula waka daurwao. Gai wakota ni se kombuwa au saso. Naita ki wakumuni au nandau wagatilo. Dondomongo sa waka na rekita ki wangawao. Au wakila e na malaunde na dondomongoka. Na swingu e aeali sa maisema le sungona. E rawai au kandina na imbuli dhaki ni engona. Ni waka e kone tuna i wana ni ronga waka. E nduindui sakanga ni rau leso ni wuku. Wini kena nduindui talenga na ni rau rumu. O naita e journalist e rui toto ngai wutu. Ruana embaki e wuliri na kumuni tukutuku. E dono vitalatala e na waka tambu i vengu. Sa rawa dhaka o naita me ta sevo. Na tu veia waki e wuni waka samaleso ni sabaka au kalietuki na wuni vilevo. Nona wanua ni dhaka menda kilatiko. Menda ndau waka mbula ngodiko. E news reporter sa wambale na mengumbilo e na kena ndau kamburaki na irongo ni vengito. Automa na voli nongu voli waka meungongo. Sa vea waki na dondomo e na ngaunongo. E USP na ita isa mendaru mainro. Au lewe ni wanga ni vuli na Bachelor of Law. Na tu vea waki ruindendre e ndaulangati. Sambasaya una kena uta ni mata ni rangi. Na utu ni veitaratara veiao sa songolati. Wuni nongu ngalo kasilima na ngaunindali. Au senga te alongo meu kilana kandina. Meu wangarai ko woli e na mona liwa. Na nui ngawangawa au unreketa tu e na vesinga. Ni umai waka nui tiko. Ni umai waka nui kina nambilo sadidila. Mani oti vinaka sagatu e tolu na imbaki. Mai neto wale e nandonga na e kavi. Au sara ni ustoka au sa redi ndaulumani. I ronga ningito kimatanda me kamburaki. O ti saranga oia au sa tomika na talivoni. Me wangarai koia e na ngona wata ungori. Au sasanga vekilai kau kurambui ni dingomi o ya ni sanga yotinga e wabina kana sekondi. Nongo mara o titombu e lakitine na lulubu. Sa elikede na nui ngawangawa kei na wutu. Wanga nona dina nroka me usaduru e ndau kele ngana wanga e na tomba e malumu. Au ndiwa na isera o ni vei watu tali. Ni usinge mana vendo moningo e satunde. Mona kau ki waikalo i naita uoile nongu malaunde e ki lasaranga ondingi. Ndena vendo moni e na wata i ralango. Mbuli na kena yavo ka mangosa nindavo. Ki kandavo naita au sambole tunangalo ni nromu na vula ke na kena kalo. Au waka sosolo waka verata kilomango. Me mararoi na waka turanga e nongu yavo. Ni rokovitu na nongu viweka ni kikandavo ka mendandui matenga ki na nonda udo ni watu. Au kinodhi e na marao ka tilotu na welingo. Salu mai na dewa dhaumbeni e tikingo.
materi tu nindaungasing ngai ngata na bitu ni lewe maina lewengo sui maina suingo ni mode na yati na dolo maina ita siri e serea ko waikalo na nungu parataisi ngo ko lewa veli na memo lalambi meriri kame dhodo saka ni kemo veleti siri. Ave kemnina ndo wada tiko mai non daru Serekali mai dingo mi rautiko ena kena tebeli ni venga ravi ena mataka vina kaniko. Wala na no mu Serekali email tak mai viau maria@vitfm.com.fj. Kuni ngole dava ngeda unama kamoni tikena wang romboka semata tiko mai kena ena Facebook page na VitiFM. Ratalan yun ngai roda tiko ani ena Facebook page na VitiFM ena mataka